Ahoi und schön, dass du wieder da seist zu Astroneer. Und ja, der liebe Cyber hat mich darauf aufmerksam gemacht, weil ja mir die Probleme da drin haben, beziehungsweise ich die Probleme da drin hab, mit die scheiß Bälle da. Und wahrscheinlich werden wir jetzt komplett Überdachung machen, also Höhle mehr oder weniger und selber bauen, dass wir das alles überdachen. Kann man eventuell auch mehrstöckig machen, keine Ahnung, mal schauen. Ich war halt schon so ein bissel dabei da. Wird halt eine bissel längere Prozedur inzwischen. Aber eventuell, da ja das Problem ist ja nicht das, es war einfach zu machen, aber aus irgendeinem Grund ist auf dem Planeten, spinnt da, wenn ich das so mach, spinnt das ja. Und nur bei dem, bei nichts anderem spinnt das. Das ist das Hauptproblem, was ich hab. Ich weiß nicht, an was das liegt, keine Ahnung. Es ist einfach bloß so. So, jetzt haben wir da ein bissel, können wir mal ein bissel wegnehmen. Weil die kommen da immer noch auf. Ich check zwar nicht wie, aber sie tun's. So, haben wir eh schon wieder voll. Drei Kanister dabei und immer noch, und schon wieder voll, weißt. Und dann übrigens, wahrscheinlich, wenn wir dann über Höhle oder so, können wir dann vielleicht mehr aussehen. Auf die Überfläche. Ja. Vielleicht sollte man den jetzt weiter umfahren, gell? Fahr den mal ein bissel um da. Noch Sauerstoff haben. Und dann tun wir da. Ne, da. Ne, du musst schon hinstellen. So, weil wenn wir jetzt da hinten Strom generieren würden, was wir eigentlich deren. Ach, wir haben da nicht angesteckt. Haha. Ich glaub, so muss es gehen, oder? Das muss gehen, ja. Hey, hey. Ich glaub, dass es nicht geht, weil ich es verschoben hab. So. Halt so. Mal kurz das Ding bitte nehmen. Dann so. So, jetzt geht der Strom bis da um. Dann geht uns die Luft wenigstens hoffentlich nimmer aus. Gehen wir einmal so. Ich hoff, dass jetzt auch keine Stacheln aufkommen. So, da ladt's. Das ist schon echt sehr nervig. Ihr werdet es ja selber kennen, wenn dann wieder die blöden Stacheln da daherkommen. So. Da wieder ein bissel. Im Prinzip ist ja eigentlich wurscht, wie hoch du gehst mit dem Ding. Das ist ja eigentlich bloß um das geht, dass sie nicht reinkommen. Aber ich hätte jetzt die Idee gehabt, dass man da oben halt die ganzen Solardinger und Windradl aufmachen. Dann haben wir schon wieder so weit. Puh, ja, da hab ich wieder was vorgenommen, hey. So, und den haben wir da ein bissel. Da stehen wir schon wieder so hoch herum, gell? Eigentlich bloß, weil wir Lithium wollten. Haben wir eigentlich da. Da noch. Jetzt haben wir, glaub ich, jetzt haben wir mal durch. Soweit. Boah. Ich find's ganz lustig, dass wir eigentlich direkt an der Stromquelle keinen Strom kriegen, gell? Schon ein bissel ein Kaas eigentlich. Müssen wir den ein bissel weiter wieder runterfahren. Jetzt bitte noch nicht driften anfangen. Einmal wenden. da umme. So. Wo geht denn der Strom schon wieder hie? Jetzt. Ach, er is jetzt erst wieder ogange. Jetzt. Das is gar net super. Hochprofessionell sin mer wieder. So. Bin eh schon so e bissel an so einer Wölbung zumme, is mir grad mal aufgefallen. Genau. Jetzt kommt wieder unser lieber Sturm. Der halt immer kommt, wenn mer in der Aufnahme han. Bissel sehn mer noch. Ich hoff, dass jetzt nix daherkommt. Okay, mir haben eh nix mehr. Dann tu mer bitte da e bissel, oh, dass ich wieder uffkomm. Oh, das war jetzt irgendwie. Oh, nee, nee, dann mache mer's wieder so. So kenne mer aa abwarten, bis der Sturm weg is. Ja, das wär jetzt mal so Ding. Jetzt sin mer eh schon ziemlich weit gekommen in der Base. Mir haben eigentlich so gut wie alles eigentlich erobert. Brauchen mer nur e kleines Lager, dass mer die Sachen noch e bissel da kennen. Mineralextraktor, ich weiß net, warum ich den jetzt brauche soll, wenn ich da jetzt eh schon voll am Rumwerke bin, dann muss ich bloß wieder en halben Berg abbauen, dass ich dann wieder was zum Tun hab. Dass ich was hab zum Abtun. Wenn ich acht Dinger hab oder so, die ganzen Malachitsachen, die han ja en masse irgendwo da, auf irgendeinem Planeten is immer en masse da, is mir aufgefallen. Und warum soll ich dann extra Mineralextraktor anwerfen? Ja, is ja wurscht. Aber schauen mer mal. Vielleicht bauen mer nächste Woch noch hie. Vielleicht. Vielleicht aa net. Ich bin mir da immer so unsicher, ob mer den jetzt wirklich braucht oder net. Der Witz dran is ja, wenn mer wahrscheinlich die Höhle haben, dann haben mer da drin wahrscheinlich aa en Sturm, egal ob mer jetzt halt direkt außen sin oder net. Weil im Spiel is es ja sowieso wurscht, was du machst. So. So, dann kenne mer wieder außi. Badam, badam, badam. Wow. So, dann tun mer da e bissel abbauen wieder. So, und voll. So, einmal wenden. Halt das. Mal drehen e bissel. Mit da Stecker, dass mer wieder Strom haben. So, die haben mer da wieder oben. Und der muss eh gleich aa noch weg. So, da. Wie viel haben mer denn jetzt noch? Durch das, dass mer mit dem Fetten die ganze Zeit aufbauen, haben mer dann fast nix mehr. So schnell wie du da abbaust, so schnell baust du da wieder auf, gell? Das is eben das. Natürlich, mir könnten jetzt halt innen. Boah, da kommst du gar nimmer uff, so. Mir aufgefallen. Dass du so gar nimmer Ding kommen. Muss mer aa da, aha. Muss mer kurz e bissel. Wart mal jetzt, da. Kann ma das e bissel verschönern da. So, da noch. So, weil dann braucht ma net so viel von da. Net das, so, muss gar nix drucken. Da noch e bissel. Und da noch, da machen ma wieder zu. Geht ganz schön was, gell? Noch gar net meinen. Sauerstoff, Sauerstoff, Sauerstoff. Das is auch noch die Seiten, die wo ma jetzt net mal sieht, wirklich, weil da die Sonn net hinkommt. So. Also das werd ich ja dann offline einmal fertig machen, noch komplett. Also oben die zu komplett. Weil das is dann schon irgendwann nervig. So, wo waren ma jetzt da, gell? Ja, da schaut's da noch aus, irgendwo. Geht das? So. Vergisst ma natürlich, dass ma was sagen sollt, gell? Das is so eine Dingarbeit. So feine Arbeit, mehr oder weniger so. Eigentlich eher so was, das was ma net machen tät, wenn ma jetzt halt wirklich, wenn einem das alles scheißegal war, dann tät ma's wahrscheinlich auch net spielen und net aufnehmen. Hallo. So. Oh, das schaut schon viel besser aus, ja. Jetzt werden ma wahrscheinlich dann mal mit dem kleinen Ding e bissel aufarbeiten. Ja, ma sieht da schon, was da Zeug geht. So, da müssen ma da noch. Das weiß ich zufälligerweise. Kommt Sonne durch, gleich zumachen. Wenn ma Keller können, dann braucht ma keine Sonne. Tät ich jetzt mal sagen. Okay. Das is ja irgendwie schon mit die Dinger schon viel besser geworden grad. Denk ich jetzt mal. Mit den Stachelpilze. Aber jetzt, wenn ma da zugemacht haben, ich glaub einfach, wenn du immer wieder auf der gleichen Stelle die ganze Zeit bist, da spawnt dann auch nix. Das is ja das. Da geht zugemacht. So, da hat's da, glaab ich, so grad ka Wind geht. Is eigentlich wurscht. Wahrscheinlich genau dann, wenn ich's wegnehmen möcht, geht wahrscheinlich a Wind. Kennt's ja. So. Is da hinten jetzt a Loch oder was? Ich glaab net, das is einfach bloß zu weit weg, oder? Schaut schon so aus, ja. So, dann. Dann dun ma das da mal abkoppeln. Und dun ma's mal da auf. So. So, halt das. So, so. Unten is irgendwo einer. Geht jetzt natürlich wieder net hin. So, jetzt, ui, so, dazu. Wart einmal. Machen wir jetzt mal anders. Da unten ist der andere. Das da. Oh, das ist echt komisch, wenn du so arbeiten musst. Warum haltst denn du da einmal nicht? Jetzt. So, gehn ma da oben. Ich weiß zwar nicht, warum der jetzt Fallschaden gekriegt hat. Von nix. Natürlich haben wir jetzt keinen mehr. Da, obwohl, obwohl, obwohl. Hätt ma da noch einen? Braucht ma jetzt eh nicht, oder? So. Dann gehn ma nochmal auf. Dun ma da das Windradl wieder auf. Ja klar, auf einmal spawnt einer in meiner Base, weil das ist ja das Logischste überhaupt, was passieren kann da drin. Oh, hey. Ich glaub, dass das, wenn man zum Beispiel da ist, das so weit ist, dass durch das das passiert. Das glaub ich. Nicht, dass ich wollt da in der Ober da. Dann wird das Ganze ein bissel dünner. Und dafür haben wir nicht so viel Material dann. So. So. No. So, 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 so. Müssen ma schauen, dass ma dann obikommen. Jetzt haben ma nämlich kein Strom mehr. Ich glaub, weil das, Gott sei Dank. Gott sei Dank hat da jetzt nix gefehlt. So, haben ma da oben. So. Haben ma net irgendwo a Solarpanel noch gehabt? Oder war das bloß Einbildung? Anscheinend war das doch bloß Einbildung. Oder? Na, da is keins, da is auch keins. Okay. Ah, so sieht man's besser. Ja, gut. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder am Montag bei S-Turnier. Freut mich, dass ihr da wart und habt ein schönes Wochenende. Also, habediere.